Smailm. Smailm. Smailm cláracha faisnéise. Smailm cláracha faisnéise. Ysbrelum. Ysbrelum. Ysbrelum cláracha spóirt. Ysbrelum cláracha spóirt. Ní maithlim. Ní maithlim. Ní maithlim cláracha cainte. Ní maithlim cláracha cainte. Ní maithlim cláracha dúlra háirithe. Ní maithlim cláracha dúlra háirithe. Is fuailm. Is fuailm. Is fuailm cláracha spóirt. Is fuailm cláracha spóirt. Smailm cláracha faisnéise. Panorama mar shampla. Smailm cláracha faisnéise. Panorama mar shampla. Smailm cláracha cainte, agus cláracha ceoil, go háirithe top of the pops. Ní maithlim cláracha spóirt. Smailm cláracha cainte, agus cláracha ceoil, go háirithe top of the pops. Ní maithlim cláracha spóirt. Is breálam cláracha ceoil agus cláracha dúlra. Is breálam cláracha ceoil agus cláracha dúlra. Ní maithlim cláracha faisnéise a háirithe. Ní maithlim cláracha faisnéise a háirithe. Is fuailm cláracha cainte agus cláracha spóirt. Is fuailm cláracha cainte agus cláracha spóirt. Is smailm cláracha dúlra. Is smailm cláracha dúlra. Ní maithlim cláracha ceoil. Ní maithlim cláracha ceoil. Ysbrelum cláracha faisnéise. Ysbrelum cláracha faisnéise. Ní maithlim cláracha cainte. Ní maithlim cláracha cainte. Is fuailm cláracha spóirt. Is fuailm cláracha spóirt. When you talk about the things you like doing or actually participating in as opposed to just liking, you can use the word they. Smailm bheith garadaracht. Smailm bheith garadaracht. A paintal. A paintal. A cócaracht. A cócaracht.
géascaracht. I géascaracht. A leo. A leo. Smailm gallery. Smailm gallery. Smailm éisteach le ceoil. Smailm éisteach le ceoil. Spreilm galig drama. Spreilm galig drama. Smailm gal a snáw. Smailm gal a snáw. Smailm a bheith cócaach. Smailm a bheith cócaach. Smailm gal a snáw. Smailm gal a snáw. Spreilm éisteach le ceoil. Spreilm éisteach le ceoil. Is mailm bheith giscrat. Is mailm bheith giscrat. Maith ceoil cláracha. Maith ceoil cláracha. Mailh ceoil clásicach. Mailh ceoil clásicach. As you probably noticed, Irish has no equivalents to yes and no. A maith éisteach le ceoil. Is mai. Yes, literally I like. Ní mai. No, literally I don't like. Note that when you're answering a question that begins with the words a maith, there's no need to use liom when saying yes or no. A maith ceoil tradiisiúnta. Do you like traditional music? Smai? Yes. Ní mai? No. Here are some other possible answers to the same question. Is breá. Is breá. Ní mailm háirithe. Ní mailm háirithe. Is fuath. Is fuath. Tá sé ceart go leor. Tá sé ceart go leor. Having replied to the question a maith, you may wish to return the same question. You can do this in two ways. An maith. An maith. An maith. An maith. Listen to a few examples and look out for snaghceoil, jazz, snaghceoil. An maith ceoil tradiisiúnta. Is mai. Mailh ceoil clásica. Ní mailm háirithe. An maith. Smailm.
An maiile sná ceoil. Smai. A maith leat héna. Is breá mar. An maith leat ceoil tradiisiúnta. An maith leat ceoil tradiisiúnta. Is mailm ceoil cláracha. Is mailm ceoil cláracha. Is breálam snág ceoil. A maith leatsa. Is breálam snág ceoil. A maith leatsa. Is fuath. Is fuath. Ní maile mar chor bith. Ní maile mar chor bith. Is breá. Is breá. Is mailm sná ceoil a has fearlam ceoil tradiisiúnta. Is mailm sná ceoil a has fearlam ceoil tradiisiúnta. Fiol. Fiol. Glossary. Glossary. Biamara. Biamara. Shicking. Shicking. Fian bon. Fian bon. Fian jarag. Fian jarag. Is mailm fiol. A has fearlam biamara. Is mailm fiol. A has fearlam biamara. Is mailm fian jarag a has fearlam fian buin. Is mailm fian jarag a has fearlam fian buin. Ní mailm glasri a chorbi. Ní mailm glasri a chorbi. If you want to say how good or bad something is, you can use the following phrases. Will it be a mai? Will it be a mai? Tá sé mai. Tá sé mai. Tá sé an way. Tá sé an way. Tá sé measar a mai. Tá sé measar a mai. Níl sé a way. Níl sé a way. Tá sé go donna. Tá sé go donna. Is fualam shicking. Is fualam shicking. Will it fian sé mai? Will it fian sé mai? Will mai be sa bhíolann sin? Will mai be sa bhíolann sin?
We took a look at numbers in previous units. We'll have a recap now on the numbers you've already learned and add some more. We'll start at 0. Aonad, A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naoi, a dé, a haondeag, a dóigh, a trídeag, a ceathairdeag, a cúigdeag, a séideag, a seachtdeag, a hochtdeag, a naoideag, fiche,